Nyob zoo yom, tsoom kwv tij phooj ywg sawv dlawg, hnub no kuv yuav los tham txog me ntsis lub neej qub qab puag thaum xyoo 2012, kws peb tsis tau phav thab nas, kws peb tsis tau nplua nuj hab tsis tau kws hiam dai ib yam kws tam sim no. Tseem tham txug txuj kev nkauj kev nraug puag thaum ntawd, ib tug hluas nkauj kws kuv ncu tshaj plaws nyob tag tam neej no. Tus hluas nkauj no yog nws hu ua Xub yom. Thaum ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv dlawg paab noog thiab paab xoj, paab kuv noog thaum pib mus txog thaum xaus. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, tsoom cov hlob cov yau, cov loj cov me, paab los nrog kuv noog thiab paab los nrog kuv xoj paab noog nawb yom. Rau qhov tias zaj no ces kuv yuav muab tham los hais tias ntshe yog tim wb txoj hmoov tsis sib tsaug yom. No ces cov kwv tij phooj ywg sawv dlawg, hnub no kuv muaj lug ua tsaug rua mej cov kws txhawb txhawb nqaa kuv yom, cov kws mej txhua leej txhua tug. Kuv tsis muaj dlaab tsi ua mej tsaug, tab sis kuv thov Vaajtswv, thov tus Tswv Ntuj, thov foom koob moov rua mej, thov kws paab rua mej mus txhua txhia qhov chaw lawm kom mus tau zoo xwb yom. Rau qhov tias thaum kuv nyiam pib no ces kuv pib kuv tham los txog me ntsis hauv kuv tus kheej kuv lub neej, ntawm kuv tus hluas nkauj thiab kuv rua peb suav dlawg tug noog yom. Lub neej qub qub thaum ub peb tseem nyob noj mov kuam zeb kuam sua, tseem noj qos, tseem noj ub noj no yom. Nyob zoo, thaum ntawd yog xyoo 2012 na yom. Ces kuv yog xyoo ntawd ces tab tom noj tsiab peb caug na mas xyoo ntawd ces kuv muaj ib tug kwv thiab kuv ib tug npawg thiab muaj ob tug txiv ntxawm thiab. Ces peb mus noj tsab peb caug rua tim peb lub kiab yom, lub kiab yau yau thiab tsis yog kiab loj, lub kiab yau yau thiab. Ces peb mus noj tsiab rua tid lauj ces xyoo ntawd ces peb mus noj tsab peb caug ces peb mus pauv pauv pob, kuv tus kwv puab mus pauv pauv pob nrug ib yam hluas nkauj Moob Xyooj thiab nrug rua kuv tus hluas nkauj lawv ces lawv mus pauv pauv pob ces lawv tias tij laug, muaj tus hluas nkauj nyob tod mas nws phim koj kawg ho tij laug, koj mus saib nws puas nyiam koj mas hab koj mus tham saib nws puas yeem nrug koj tham mas. Yog yeem nrug koj tham na yuav me niam tij ho, tus tod haib tsawv phim koj kawg tij laug, koj mus saib mas. Puas mus mas? Mus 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 mus. Ces puab coj kuv mus, ces mus nrug tus muam Moob Yaaj pauv pob ces pauv pauv pob ib chim ces nyiag lawm nyiag lawm. Ces thaum ntawd twb 3 teev los yog 4 teev sub, ces kuv tus kwv ho tau tuaj tas tij laug, le ces kuv lug has koj ua tiam moog peb mus tham hluas nkauj peb. Kuv pum ib tug hluas nkauj peb mas zoo nkauj kawg phim koj kawg tij laug ho. Kwv tsis muaj pas, mus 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 mus. Ces mus tsuas peg ces tij laug, kuv tus kwv tas tij laug, tus ntawd na phim koj kawg, mus los mus tsuas ncua, mus tawg los haib no, mus tsuas ncua haib nyob zoo hluas nkauj, phim tsis mus dlaab, tsis mus tuag. Koj leej twg yog koj hluas nkauj na? Tus muam muaj dlaab tsi tub hais mas, koj tus koj nab tsis dlib sai tau, koj tsis dlib koj tsis, koj kwv tsaav lug si kuv dlaab tsi, koj yuav moog tig muag, koj tus neeg koj muaj dlaab tsi tuag yuav moog tuag tig muag. Hluas nkauj nyaum rau koj kwv, nyaum ho. Ces nyob nyob ib plag ces kuv tas ua kwv, mej mus mej suav, mej tham hluas nkauj suav. No ces ib plag ces kuv tus kwv tas kuv paub ib tug muam, yog peb muam Moob Xyooj zoo nkauj kawg ho, mus tham tij laug nyob twg, nrug paab koj ua ke sub ho. Ib plag ces peb mus moog ncig ncig sib plag ces mus pum tus muam ces tus muam Moob Xyooj na. Ntawm kuv mus tsuas tas tus muam koj xeem tsi, koj hu cas? Kuv hu Ntsuv, kuv xeem Xyooj. Ua koj yog peb cov muam, es koj Moob Xyooj los? Kuv Moob Xyooj hab mas. Koj Moob Xyooj hab ces zoo mas. Ces puab yuam yuam ces puab tas peb mus sib pem roob no ces lawv moog ces lawv, peb tus muam tas tij laug moog mas, tas mej moog, ntshai kuv tsis phim moog mej moog. Kuv muaj tus phooj ywg ho, kuv muaj tus phooj ywg zoo ho, ntshe kuv phooj ywg zoo thiab ib ho tij laug. Yog koj nyiam nws no, moog moog kuv qha koj tham mas. Nyob twg? Moog ntshe peb kev ib plag nws tuaj kuv hu nws tuaj, kuv hu maiv nws tuaj no ces peb tus muam hu maiv nws tuaj ces ib plag ces Tuaj tias peb ua ntej peb tsis quav ntses los kuv tsis quav ntses tias peb mus mus ua ntej tsuas peb tias nws tham tham tias kuv tus phooj ywg ntawd zoo thaj ho no ces tham tham peb tsuas peb ces sib sib ntshav tias nce nce tuaj tias kuv tus hluas nkauj nws mus tsis taus kev hab ces peb tus muam tias tuaj kiag mas, peb tus muam tias kuv tus phooj ywg tus nraug na kuv saib los kuv tias ub, tus ko tus quas taab ntu qub ncaug ub sab, ub, zoo nkaus mus cas nws tsis nyiam yus. Peb tus muam tias tij laug txhob txhawj, kuv nyob no lawm, kuv nyob no lawm, mus mas mus nrug nws has lug mas. Ub, ntshai tsis mus, nws mus tsis taus kev sub, koj mus cab nws tes tuaj. Kuv xav xav kuv tias kuv tsis mus no tab peb tus muam tias mus mas mus mas. Kuv xav xav kuv tias kuv mus los ntsaa kuv tias ub tus muam, koj tsis pub ua sav los? Yog kawg, tij laug es koj mus tso. Kuv tias kuv ntsis puab siv tab, puab muaj khub tag lawm kuv tsis muaj khub. Peb tus muam kuas kuv rov lug tos koj ua kuv khub moog na. Ua li, tes mej mus xwb tij laug, kuv tsis mus. Le caag tsis mus? Peb tus muam tub kuas koj moog ne. Peb tus muam kuas kuv moog tab, ntshe kuv tsis mus ho ntag. Mus ib mus yom. Kuv zoo sab hlo kuv tias mus ib mus yom. Nws tias tsis mus pov ntag, mus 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 mus. Kuv tuaj los ntsaa qab tsheb kuv tias mus. Nws tias puas mus ne ntag, koj puas yim kuv tuav koj txhais tes kuv hais koj ib mus yom. Nws zoo sab hlo nws tias ua li mas no ces ib ce mus peb mus tsuas pem roob. Ces nyob nyob tham tham pem ces kuv tias ua es nov qab nug koj, koj hu cas thiab xeem dab tsi os? Kuv hu Xuv kuv xeem Tsheej os. Koj ne? Kuv hu li no kuv xeem Xyooj. Koj hu teev xeem Xyooj los yog? Ua li ko los nyob zoo as. Ces li koj puas tau muaj tus hlub? Kuv los kuv los tsis tau muaj thiab. Peb txom txom nyem tsis muaj txiv muaj niam xwb. Kuv tias hais li ko, koj txiv tuag los? Tsis yog, kuv txiv nyob, nws hais li hab. Nws ntshai ntshai nws tu tu siab thiab, ces nws teb li ko rau kuv hab ces kuv tsis pom qab hais nws lawm. Ces nws tham tham ces tham tham txug ces kuv tias ua li ko los. Ces nws tias koj nam koj txiv hu cas? Nam txiv hu li no, yawm puab hu li no. Ua li ho, mej muaj zoo niam zoo txiv mob siab mej hlub mej, mej tau tau zoo ho. Tsis cas, tsis tau thiab os. Ua neej nyob ces tsuas lam muaj lub koob lub npe tas muaj nam muaj txiv nyob xwb. Nws tham tham nplag nws tu tu siab tias tog kuv tsis muaj neej yug los ua los kuv tsis muaj zoo niam tsis muaj zoo txiv. Kuv tias es koj txiv koj niam nkawd tuag tag los? Tsis tuag, tab sis kuv tsis muaj txiv, kuv qhia rau koj, koj puas tu siab, koj puas chim, koj puas xav nrog kuv hais lus mas? Ub, muaj niam muaj txiv tsis muaj los peb yug ua neej ib yam, nyias muaj nyias siav, ua neej ib yam xwb. Koj tu siab tsis tsim tshuav kuv nyob no muaj dab tsi tham kuv nug no. Nws hais tias, Teev, kuv twb tsis muaj txiv, kuv muaj niam xwb, koj puas xav nrog kuv hais lus mas? Qhov koj tsis tseem ceeb, seb koj puas nyiam kuv xwb no. Ces ib tham tham ces nws tias, kuv kuj nyiam koj kawg thiab Teev. Ua li puas yog? Koj nyiam kuv tiag los? Ces ho ib plag pem peb lais no ces ntsuag puab mus lawm ces ntsuag kuv tus kwv thiab kuv thiab, ces peb mus ces kuv nrug tus kwv lawv mus ces peb mus tsuas ntog kev ces kuv tus kwv thiab ob tug txiv ntxawm puab tsis mus, kuv tus npawg thiab wb mus. Ces peb mus mus peb mus yuav los tsuas pem puab ces thaum ntawd ces kuv tus phooj ywg ib cheem ib cheem, kuv tus phooj ywg tias ub puab tsis tuaj tag lawm, ntshe wb tsis mus ua npawg pov, ntshe kuv yuav rov qab ua npawg pov. Ntag npawg, ua cas ua los nrug kuv moog mas, wb yuav sim npawg dlai. Tam no kuv tsis muaj hluas nkauj li, kuv muaj tug no xwb, wb moog mas. Ua li ko cas ntawd li ces koj mus ntej, koj lawv koj tug hluas nkauj mus ntej, kuv has kuv tug seb nws has tas tsis moog no ces kuv tsis moog, kuv rov qab no ces kuv hu koj, koj lug ib moog. Ub, koj tsis kuv mus ntej hab, koj mus ntej tus npawg tag, koj ntej ces kuv hu lwm tim koj tau ces wb ua ke, koj tsis tau ib rov qab xwb tag. Ua li mas, ces kuv tus npawg ko los yog kuv hab ces nws ua ntej ces kuv ua qab ces kuv cia li nrug nws mus, ces kuv cia hais lus kuv tias, li ntshe mej mus xwb pov. Nws tias koj tsis hlub kuv los? Hlub mas. Nws tias yog koj hlub kuv ces mus. Hmoov pem peb nws tuav rawv kuv tes li ces tsis pub koj hmoov li, hmoov pem peb xwb lawm. Kuv pum koj kuv nyiam nyiam koj na. Ces tus muam, muaj tus muam, muam Hmoob Yeej nws hu ntxawv nws tias tij laug, kuv qha lab tsis koj, koj puas xu xab? Tsis su mas, qha mas. Nws yog Hmoob Suav lawm, nws ua Hmoob Suav. Kuv tias Hmoob Suav Hmoob lab tsi los tsuav nws hlub kuv tias tau mas. Nws hlub kuv nws xav ntsug kuv ua neej ces txawm Hmoob lab tsi los, yog nws tsis xav ntsug kuv neej thiab nws tsis xav hlub kuv ces nws dlaag kuv ces nws kuj dlaag tau. Ntshe nws tsis nyiam kuv xwb. Tus muam xav tau tau tias tij laug, ntshe koj tsis nyiam nws xwb. Kuv tias kuv nyiam nws kawg. Ces peb ho mus pem puab ces nws ho mus txav tau quav ntsuas peb noj, ces noj noj quav ntsuas taag ces kuv tus npawg ntsug kuv nyob nyob ces peb nyob nyob ces ib plag ces nws mus mov noj, ces nws nam ho tau lug ces nws nam ho lug nug nug tias tub, koj xeem tsi, koj nam koj txiv hu li cas, koj pug koj yawg hu li cas? Kuv tias ub xub na, tub, yog kuv yog xeem Xyooj, kuv hu Teev os. Ntxwv txiv hab yawm Vuab yog hu li no hu yog, yawm hu yawm Pov, ntxwv hu yawm Khu. Mej txheeb ze ceg twg? Peb ze txheeb ze yawm Tooj Puab. Ua li los zoo siab paub koj tub, koj tuaj no koj lam tuaj tham kuv tus ntxhais ua si xwb los yog koj tuaj yuav coj ua koj nam koj txiv tus nyaab na? Ub, kuv tuaj no mas kuv xav yog nws nyiam kuv, koj tus ntxhais nyiam kuv mas kuv yuav nws li os. Niam ntxawm os, ua li puas yog? Tsheb koj puas nyiam nws tag mas? Yog koj nyiam nws tag no ces peb yog neeg laus nyob ntuj tsaus nyob ntawm me hlua xwb. Es koj yuav nws tag tag pob? Ntag, kuv yuav nws tag tag, kuv has rau koj na, kuv has tau kuv ua kom tau, kuv ua tau kuv tsum yuav tau ntag. Hmo no kuv has tau kuv tsis yuav hab. Raug khu kuv khu, raug ntsuav ntsej muag kuv ntsuav ntag. Kuv hais li rau nws tias nam tais swb kuv los kuv cav nam tais swb ces kuv cia mus nrug nws ua mov noj ces ua mov noj peb noj mov tag, nkawd ua nqaj peb noj mov, ua nqaj peb noj rau rau hab ces kuv tus hluas nkauj nam ho nug kuv tus npawg tias, kuv tus npawg tias, Ub, lam tham xwb lauj. Tub, es koj tham peb tus ntxhais tid, koj tham yuav los koj tham xwb xwb? Ub, tham ua si xwb. Yog yuav mas nws muaj ib zag nyuag rauj lawm. Ces kuv tus npawg ntshai lawm, kuv tus npawg ntshai nyo ces kuv npawg cia pw ntawm txaj qhua ces kuv nrug kuv tus hluas nkauj pw ces kuv tus hluas nkauj wb, peb ua mov noj tsuas zaub npuas tag ces mov wb pw, pw ib hmos ces tag kis lug noj tshais tag kuv tus npawg cia mus tsev ces tsaus ntuj mov tom qab kuv rov qab tuaj. Ces nrug nws tham tau muaj ib kiab los ob kiab ces thaum ntawd ces tham ntshe lawm tau ib lub hlis os ces peb cia li tsiv mus rau pem peb lub teb chaws peb nyob ces mus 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 peb ces hu hu mas tau ib xyoos. Ces peb rov qab lug, peb rov qab lug, puab muab peb lawv rov qab lug ces teb chaws muab peb lawv rov qab lug ces peb rov qab lug rua tid. Ces peb rov qab lug nyob tid ces rov qab nrug nws nyob, rov qab nrug nws ua nkauj ua nraug xwb hlub yam qub. Ces thaum kuv mus txug peg ces nws hab nws tus phooj ywg ob tug nyob nyob ua tab tab ces kuv mus txug ces nws pum kuv tuaj, kuv tsis pum nws ces nws pum kuv tuaj ces nws tsis plab lawm. Kuv tias, Ntxawm, Xuv ne, Xuv pum koj tuaj Xuv khiav ua li. Ces kuv tsem rua sab peg kwj tse pem kuv mus has nws tas, nws quaj quaj peg ces nws tias, Cov nkauj sab phem los cog nkauj tseg kuv nyob ua nkauj laug tav no tog koj, kuv ua nkauj qas yees nyob tav no tog koj tsis pum koj tuaj. Kuv tog tog koj los tsis pom koj ib tsab sov ib tsab moo, kuv ncu ncu koj los tsis pum koj tuaj li. Kuv los ncu ncu koj hab mas ntshe ib txuj moo, ib txuj moo ib thiaj tsis tau nyob ua ke los xob xav caag. Kuv twb lug txug ces kuv puag nkaus nws, ces kuv nrug nws has has lub plag nws ya nrug kuv nyob ces ib plag leej nav lug ces leej nav tas, Tub, es koj tuaj los? Kuv tuaj mas nav mas. Tub, peb cov ntxhais txab txaab xwb es koj muab nws dlaag dlaag tav no, nws ncu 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 koj, nws nyiam quaj ib hnub dlhau ib hnub mos dlhau mos li. Nws tuaj, koj tuaj txug nws quaj quaj es koj puas yuav nws tag mas? Yog koj yuav nws tag ces tuaj zag no ces coj nws moog mas. Ntawd koj nam kheev ces kuv tuaj kuv coj mob no moog li ntag. No tab yus has li tab yus nam txiv puab twb tsis pum zoo ces kuv nrug nws tham tham ces mo ko ces nws nam yuav mus seb nws tus nam hluas zoo no ces mo ko ces wb tham tham ib hmos ko, ces nrug tus dab laug hab peb tham tham pem ib hmos ko nrug nws pw ib hmos taag kig ces kuv rov qab lawm lawm. Ces kuv nyob nyob thaum ntawd Kuv mus tham tham tau ntshe muaj ib lub hlis nkaus ces kuv rov qab mus, ces peb rov qab lug ces peb rov qab mus pem tsev ces kuv tsis hais nws paub ces thaum peb mus, ces kuv mus saib peb tus nam ntxawm tus nam hluas ces mus nrug hais hais lus ces peb cia tuaj lug lawm. Ces thaum ntawd hu maiv nws quaj tag rau kuv, nws quaj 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 ces kuv hais tsis tau li cas, ces kuv tham tham nws tau ib xyoos. Thaum kws kuv mus txug pem tsev ces nws li qha tas nws muaj me nyuam no, nws hais kuv tas Theej, koj tau nrug kuv pw, lub hli no kuv nrug khaub ncaws, kuv tsis tso khaub ncaws ces kuv muaj me nyuam xwb ntag, koj yuav pam coj ntsuag mas no. Nws cia ntsuag ces nws tas muaj lawm no. Ces thaum ko ib tham tham lus ces nam tais los tub hu hu maiv tuaj kuv tas yuav muaj nyuam lawm ces kuv mus tog kuv mus yuav xwb. Kuv tsis ntseeg, kuv kwv tas tsis muaj nyuam ntshe tsis yog kuv tug hos no. Ces nws tas twb yog koj ncu ncu kuv, kuv ncu ncu koj, hmo kuv nrug koj pw cia muaj lawm. Ces ua tsis tau zaaj twg lauj, ces kuv xav xav tsis tau zaaj twg ces tham tham twb tham tau muaj ib lub xyoos. Ces tham tham tau ib lub xyoos ces thaum ntawd kuv muaj mob ces nws tas nws tuaj los nws tsis paub tsis pub tuaj hab ces ua ces thaum kws nws yuav xyaa nws tus nyuam ko ces cia li xu mas cia poob thaum ko ces kuv, thaum kuv tsis tau yuav puj hab, tsis tau yuav poj niam thiab ces ua ces nws cia li xu mas cia li poob taag kuv lub maiv tuag ces xu mas poob taag ces nws tsis tau kuv xu mas kuv tsis tau nws xu mas ces ua ces tu kiv ces tsis sib hu lawm. Txhuv, kuv tseem ncu koj kawg, nim no koj neej zoo li cas lawm kuv hnov puab tas koj neej tsis kawg koj rov qaab lug no. Kuv hlub hlub koj kawg, hlub hlub. Kuv hnov tas nim no ib tug miv ntxhais tuaj hov lug lawm. Luag ntseeg tas tsis yog kuv tug tab sis kuv ntseeg tau tas yog kuv tug no. Nim no miv ntxhais miv nyob li cas lawm, koj muab tis npe hu li cas? Nws luaj twg lawm, kuv tseem xa tsis tau nyiaj rau meb los txhob tu siab mog, lwm hnub nws mus yuav txiv ces kuv li mam tuaj ua nws txiv nyob ntawd. Kuv li mam yuav ib yam khoom hlub nws ua ib yam tas yog nws txiv os. Lwm hnub yav laug tsis muaj nam muaj txiv hu los kuv mam ua nws nam nws txiv, kuv mam ua lub kaus nroog nws os. Yog ib tsam tsis tau nyob ke los tsuas ib tug miv ntxhais hlub hlub lawm ces zoo os. Yog koj ncu kuv no ces koj hu xov tooj thiab koj nug kuv moo hab os. Kuv los kuv ncu ncu meb kawg, hais tsis tau zaaj twg ua tsis tau zaaj twg li os. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij phooj ywg sawv daws kwv tij muam npawg, txhua leej txhua tus, hnub no kuv zaj no ces kuv hais lus xaus li no. Ces nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg pab los nrog kuv noog thiab zaj no kom thaum pib mus txog thaum xaus, ua tsaug ntau ntau, nyob zoo.